Ndiyaqala ndiphandliwe kwaye andizimisele urhuqanyawo ingase ndingathonta lupostile ndiyokucela intombi. Yho, ezinto bezimnandaza fonini sizasothume hayi kawena thosuke ncoku usisilo ngowa ingaba ukhona kwalapha kodle khumbula kaloku ntangam kufuneka uthathe umntu omaziyo ungazifaki engxakini sozibophelela ngomtshato. Wenzana mfondini ndingathini ukuthatha umntu uzokundixaka intombi ikwalapha ukuthi ebanjeni kwaye nawe uyayazi ngubani nguNozipho unozi. Yho, uyisola ngantoni intombi kamambhele fonini oyena mhlawumbi mntu umntana hayi inani ukhethile ntangam hayi ngumntu lowa akusola ngokuba udibane notata uyakumchazela. Andifuna ukudila kaxesha ngomzekelo usayo ndifuna uvuka athele kutata ndiyakudilisa ezi ndaba yenza njalo ntangam ulungisa into kangethuba. Hawu vuka baba khawubalise uyizele kaloku ndive ukuba yintoni. Hayi ntangam mandingaphazamisi ezi ndaba zakho simnandi ngezi zam mandikusile mandihambe efonini. Hayi efonini kanjalo nje ithumane kandibonile kanjengentombi efondini. Madoda nivuka njani bathandekayo? Hayi nami ndacenga manje akufana izolo. Hayi uthena Nozi abonakala ngathi awuchile kanga. Mna hayi ngawuyenza natso-ke into ebendifuna ukuyibona kuwe lalo ncumo kaloku bona Nozi awungomfuna ungahloni xa kuthetha nawe. hayi wethu kawuphume kum ndiyakwazi wena uyafuna ukundilibazisa ndixakekile. Hayi ke balase ayithi ndibonani aba ukusuka phi nakuthi? Hayi bendisakhathe apha intanga yamadoda uvuzi nabe sele ndibona nina ndaqonda uba hayi khe mandibulise. Okay ke uhambe kakuhle. Okay bantwana. Hayi mbethuni nithena mina singajonga ukuthi dade wedade sibadala futhi ke siyabona futhi ke sisi tatata amakatha kabuhlungu imani ngilahlekile adini uthi kananto nithi nikani mina into siyakubona ukuba hey akusathana kahle niyeva
Thini Thixo. Lunga. Walapha nyana. Ubekwa yintoni namhlanje apha? Tata, andingenanga. Lusuku lwam lokuphuma namhlanje ndizongena ngomso. Oh. Ulungile ke nyana. Ngoku ke ndingakunceda ngantoni namhlanje? Haleluya. Tata, ndithemba ndize sizobonisana. Eneneni ikhona intyatyambo ekubonakala ukuba iphume ngeyona ndlela engumangaliso apha kule gadi yakho. Ngoku ke uba ndingakhe ndike ndiyichumisele ngakumbi kwalapha ekhaya tata. Haleluya. Haleluya. Ngenene nyana, ndiyakuva. Kwaye andizoma phambi komsindo wakho. Yiphi intyatyambo nyana zininzi kangaka? Kaloku eyam igadi yeyase-Eden. Ichume ngendlela esisimanga. Tata, sihlala sikunye ixesha elininzi. Kodwa ke xa ndiphuma ebusheni igama lale ntombi nguNozile. Lo kamamatshwana nyana. Kunjalo. Imehlo lakho libukhali nyana. Ngoku ke ubukhe wadibana naye wayiveza into enje? Tata, ngokuhlonipha nokuqhela indlela ukwenziwa ngayo izinto sibone ukuba uqalisa